A ver, hombre, esta es la segunda parte, ¿no? Aquí esto que vimos, que esto seguramente, no sé lo que será un térmico, creo. El fusible debería de saltar, pero vamos a probar y vamos a montarle esto, que es de un cargador ya, digamos, nueva generación, ¿no? Que es un térmico. Esto es como lo que lleva una plancha o cualquier cosa de estas, que lleva un bimetal ahí ondulado y cuando llega a X temperatura por sobretensión abre. Pues esto tiene dos conexiones más una, ¿no? Estas dos son idénticas y la otra está. Pues vamos a sustituir. Para comenzar con la reparación vamos a sustituir esto por esto. Vamos a quitar ese fusible y vamos a sustituirlo, el fusible fundente, ¿no? Autoquemable, vamos a sustituirlo por esto, que va en un cajetín. Vamos a ver. Luego vamos a cambiar este fusible. En este fusible lo que vamos a hacer, como no tengo piezas aquí, porque me falta la pieza del cargador que tenía, estará por ahí seguramente, pero bueno, vamos a coger y vamos a ponerle un pelo de estos. Este fusible que está aquí, que estaba con esa armatroste, le vamos a poner este alambre de cobre que será de 1,25 o así. Vamos a montarlo aquí entre las dos conexiones, entre el azul y el marrón. Vamos a dar una atadura ahí. Una vez que demos una atadura aquí, vamos a comprobar la salida del transformador. Aquí, estas son las salidas del transformador, que vemos un rojo que va para aquí, este que va doble para aquí, que es el selector de 12 o 6, y como aquí es la salida de 12 o 6 y salen dos cables por el violeta aquí salen dos cables, aquí sale un negro que va para esta placa y un azul, o sea, este violeta que tiene dos, digamos que es el común. Es el común, o sea, este común tiene 6 y 12, o 6 y 12, no lo sé. Es el común y luego está el azul, que seguramente, claro, cuando hagamos aquí clic, serán 6, que pase por este, y si no, irá por este, por el colorado. Y luego tenemos el negro. El negro viene aquí, participa por aquí, aquí. Esto no sé qué cojones es, pero bueno, es una placa bimetálica con estas conexiones. Esto no lo he conocido nunca, pero bueno, vamos a seguir supervisando, ¿no? Ya os digo, aquí viene el transformador con el pelo fino. Hemos visto que hay continuidad. Entre esta bobina tiene continuidad y estas bobinas secundarias tienen también continuidad. Tienen una resistencia, ¿no? Depende de la vuelta de bobina, del hilo y de todo. Esta tiene continuidad, anulando el fusible y eso estando fuera de la red. La bobina primaria, esta bobina primaria, tiene continuidad, tiene una resistencia única. Y esta bibobina secundaria, que es de 6 y de 12, 6 y 12, tienen continuidad ambas, o sea que no, el circuito este no está cortado, el problema estará aquí, en esta ruta de fusible o en este fusible de cacho punta. Quisiera yo encontrar dónde estaba el rollo de este cobre ahora mismo, me cago en Dios, que viene con el estilo negro. Esto ahora vale pasta, porque no ha perdido ni el brillo ni el tiempo que llevará. Seguramente el fallo total sea de esto, pero bueno, vamos a hacer comprobaciones. Ya os he explicado algo más, ¿vale? Venga.